bam da. Zaine anui hangge tingsua. Ane cheze mau mak ze bam da, kane anui hangge cheze pehi. Naka cheze, let ba ze kai da beibe ziegene. Anui program i ne ze tai gu ra hangne peibe ziegene tokeu de lei. Tingwang, kelum, apeu Tingwang, nang Hera wang, ting kedei wang, mi ziemmena wang, nang keta leine kandampeu, helui ga helui kandampeu, kering ria teipeu, ki leine peipeu, keu nai mi ga ze keu nai mi ndam lu, ting kedei ga ze ting kedei ndam lu, hedui tingkai reu, tingtiapui nsang, mechim neu nsang, ting tingchun nsang, kering ria lap na leine nang ndam sang lu, i ra leine nang ne pei nsang bampeu, kesa lim ze peireige ntau lu, kepeu ne nsang chau le bampeu, Zeliangrong Hera kame gu hingde i lang, bang ge apui, apui ga ra ni gai di na nai pau za nu nang dage nang ne pei bibe luigum ze chu nang ka Zeliangrong Hera kame gu hingde pung lu ze chu nang ka anui ge meeting kibe tew chu ra luang zi ku ze kelum lamui lei da ze nang ne hingnam kibe pei lau. Nang ne pi luang sang ne hingnam mibe pei bamme peu. Chu nang kai ne dei peireige sap lu da nang chu ku ze kelum ze bamme luage nang ne i rabe mpui leine nang pei lau. Anui Zeliangrong Hera kame gu hingde ze ne kie ngeu chang, merie chang ze bam ma nang ne pei bibe luigum ze chu nang kai. Hemei zai pum dai gene mâ lui du sa mak bam le se du. Nang kungme nai ka'nggiabe ziegene nang ne achu zu chi ei ze nang chu ku ra. Nang zi ku chu ze nang chu dau ra dau lu du ya sui sang lei, chipau luigum ze chu nang ka. Anui Zeliangrongme Hera kame anui, mâ du chi mak, mâ chi nsang lak bam le se du nang ne helei kibe namai ngka ge. Anui dage, anui du nsi ra pui hangge, pau rang tew tui le du nang ne pei bibe luigum ze namai ngka. Mâ kibe ngking ra hangge haimena nteumena wangme ruage du nang ne hingnam ki pei lau. Aine peu Tingwang, nang ne i ra leine nang ne dam sang bamme peu lei. Dei peireige ra leine i nsang mak zai di na leine i nsang mak bam le se du. Kesiame leine du nang gu hingde ne kekam bai bei, ngu tei ngei tui ne kekam bai bei. I rabe mpui leine ge nang ne anui du ngua da hai ra hangge, nang dage gine kie le kelum lamui lei. Anui namai ngka lungsang dui hebang tewbe ge du, peize pi peluan sang ne nang ne anui du herei kabei. Rai ze na ze namai ngka anui mâ tâtew rabe ge du nang ne rai ze na ze anui du herei kabei ze pei ze. Anui dage hebang sa pa ra pui dage du tingkai ki kela gum. Pe sam sa pa ra ne telui ria kanzei gum. Num ria kanzei gum bam ra hangge nang ne hingnam mai lau. Anui ranchi benai, anui lungning ne mâ taibe lu chi lak lei, le su peu Tingwang, nang ne i ra lei, nang pei nsang bamme peu dage chu nang kai ne sap lu kelum bamme luage. Anui Zeliangrong Hera kame nsun zu ni bamme luage. Nang ne hung ze anui hangge lei kibe pe rang tew tui de dage pei bibe luigum ze pei ze heleu dai mak ze. Apau hebang ze ne tingpei tingrun, Assam, Nagaland, Manipur anui nai lu ze, anui lim anui leu, nang rasam kibe, nang gu hingde kibe, nang leu kibe ze ne anui nai lu ze pei ze guang tew ze, tingmik de set, kedeimik de set, anui ne guang song ze bam, guang tew ze bam ra hang, hedui kelua tâne Zeliangrong Hera kame lung ze bam ra, pei ze anui dage, anui rasam ze teihui dai mak ze, nang ra pa kibe chang ze bam ra hangge hingnam mai lau, gane pei ze, nang ne heleu ge suang aibe luigum, nang ne peibe luigum ze, nang ki kemui di chang ze, anui Zeliangrong Hera kame ne bam ra hangge, anui dage, namai ngka, hangleume zai ne, anui hepeume ramme, puime ramme, ning chang chi lak bam du nang ne, pelung, pelung, pelung ge nang ne kecheu ai bei ze pei, namai ngka gene cheu ze bang kibe tew lu ze pei ze, anui lungge, Tingwang na kungbe chang, nang talamme wang rai chang ramme mpuiang ze nang ne kecheu ai lau ze peu Tingwang ne nang da kie de lei. I ne nang dage kie de kie nsang lakbe leine nang ne, pei nsang ai lau zai ne, i ne Ke ngam lak pe lei nang nang ne pei nsang ai lau, i ne sa ngam lak sa chi lak bam leu su du nang ne, a dage hingnam kibe pei lau i, mâ ta ibe tew nei ze bam leu su du, a mâ ning menai a ranchi gabe ziegene i, mâ du tew ngam chi lak bam leu su du nang ne tei nsap kai de zu chi de pei de, nang gu ziemmena chang ze a dage du bam ra hang zene, pe ze puipeume chang ze bam ra hang. Dei peireime leine peireige nang ne namai kai ge wang ze kechîng hena tew mak ze nang hingnam kibe, lunei ze ntau dam bamme peirei leine ge nang ne nang hingnam kibe pei lau ze i nang dage de lamui lei peu ting, i ra leine peirei, anui peireige hingnam mai lau. Lung. Mipuime ramme, hezat gu tingna ge lung kai ze, aige kekieme, misime, mikiname, zai kekieme aige, anui suage, kelo gu authority chang ze bamme, kekieme, zai aige wangme leine chu, i ne, alam gene, aimena chu kelum de lei. Zai, namai, hebang dui ge, i du wang chi mak kau lei, kane namai, aige, neram kie zai lome ne, keda mi zun nai beibe ziegene, Hera ne nggia ze, Tingwang ne nggia bei ze, i wangchang ra hang, aige, Tingwang ne pehi, pe, ibe pei gai bei ze, Tingwang su tua lei. Daze, misuibe rasam, Tingwang peireige, railangbe, ga zendam lu pe peireige, keraibe sam tew ze, Tingwang nggia ti ze bambe ziegene, i Tingwang su tuabe sam, ne asam pi bang tew ze sa gai ra de lei. Anui aize langtewbe ze, i lupeu ne peipat lei. Dadiga, chide saipui ne to tu i ring lei. I lu Delegate chang ze bamme leine chu kelum de lei. I ne sa ra hangge ze, mâ du pui mak ku lei, kane leu su du. Anui gu program kakeleume ne peize, mâ sa kahelibe lu gai nei, zai heruage peize sa kahelibe lu gai neibe ziegene, achu program kai lu da, kane leu su du. I nangnui kaningbe, nangnui keneibe, nangnui seuneibe sam, i ne sawang sang ra mak ke lei. Aige sap kaibe ze, ama gibe nane nangnui ngai ta ra namai de lei. Anui gu, Lungsangdui, Lungbe Hebang Conference kacheube de namai, i ne guibe ge, heziemmena kekieme ne wang ra namai de lei, kane leu su du, anui gu wang ra sang lak tibe, kenu gene, anui gu lungsang kacheube ze, anui taige lutau mak ri mei, hangsame ne chu dam lei, kane leu su du i ne kaningbe ge ze, anui, anai ki peuname Heraka peuname du, dichu di mei, mâ ga, program kedi dibe keluage kai ze, petâu kanangbe nia ne nrang ze bam dibe zene wang ra chang lak zai lau lei, pe du, alam gene du ning tau gai, zai, lam ke gene sa su dai ze, penui wang nei bam ne chu wang ra chang lak taibe ze, sam keringbe ngking ra penui wang chang lak taibe ze penui pau sia de lei. Kane aige wang ze kebam leine ne, porgabe pui de lei, ze alam gene du lu tau gai dai de lei. Zai anui gu ne ka, aige banner ge rauchen bambe, anui gu sampui zene, Sermon is the way to liberation, kacheu rau gaibe ze, anui gu apau kang gene anui, namai, heta tew de lei. Kane su du, biggest topic i ne lu gaibe zane, lungsang kacheube lu ai lei. Lungsang kacheube ze, nangnui chuna, sa tat tibe gene le chi kam la da, nangnui chu, tingkum sang ne, hebang dui leine ge dia ze lamui lei pau lungsang ki ze. Chidaze nangnui chika bam le su du, i ne kecheîne ge, sa lui wang gai dai de lei, zai, lungsang gu, profit, lungsang gu peki ze, i ne, chibe ze, ntewbe na chu lia gai ni de lei. North East India gu hingde paupeu, zai namai, hebang sam, sam kela anui hang peibe pui, lu pui, zai aige kelumki hangkiame, hingde paume, zai luangria gu kesakrangme, aige mepui mepeu tew ze bamme, mekiname, ai mai lungsang, lungbe bang dui hanggene, wang aime leine peireige, baudim du kelum de lei. I ne sai rabe za mâ du ga da, saraime ne lungsang gu, zai hebang gu, cheuba sa tat kam da. I ne sa dai rabe ze, lungsang hebang, lungsang gene bam da ze hebang gu, hebang lungsangbe za ya sa chi la ga. Railangpui ne i tingtie i ning bamme ze program gu pa de, hepua gaube ga ge tat ning bam da. Zane lu lupui ne tat da. Aide i tau de pa, lupui ne pua gaube ga tat da, i za kebui gaube ga tat da, cheu da. Zane suage mi kame sa tat kadai peu kena ne, kebui ga, kebui ge le, buipu ga, buisang ga ge gau tat da. Ya mâ tat ga de, kemei ga ge tat gai tau da. Aze, anui, namai, hebang gene, pelane anui chibe gu ze, anui ngking lube, tat ta rabe gu, cheine ra lei, ga ta rabe gu. Ngking lube, hangka hangka ne saraime ne sa kam da, ga dai kam, ga dai kam ta da. Cheube ziegene, chi ga dai ta rabe gu ze, ngai ta rabe gu sa da. Kunung ka, bang sapui ne, ram benai, sita le rasam sai da. Chipau luage, ram tew ra, namai gene seu ze ram tew de lei ze, luatai ki sai ringke. Luachum. Ram tew ram bau luachum sai, zai sita le tew ram bau luachum sai da. Daze ram tew ra mei, tew ra mei be sai ra da. Aige wang gai kam lau. Langbe chang ra hangge ziemmena kesang chang lau. Tingwang ne pelui hang benai pa hingde hang pei gai ndibe luigum ze, mpeumi ze mpeumi luipung ra, mpuimi ze mpuimi luipung ra lei. Minapoine ze minapoine luilungpung ra, rahang heleu zaine du pa kezei zeine lung ra, kechîngme zaine kechîngme nsim benai, kechîngme hezai ne lung lau. Pasenabe, chirunne makze Tingwang ne nang tingna hang pei gai ndibe pungchi le lau. Nang lui, nang zat hang ndam gai beibe ngai se lau, zai sau se lau, pa tesetbe. wang ze bam ge, kelua kelua ne anui puinung lampi gene suitew ze wangme, zaine aige mi kinam ramme mi kuangking a wangme, haimena chu ketew keneu tew mak, kareu tew mak ge pe Tingwang ziegene i ze hedau a wangchang lume ziegene sui ze haimena kelum lei. Ne tat chu lam sang du. Puiki ge du kakam kanam dai ma. Gari ne tat bam ne du, gari sing du ka, kataube tew ma. Anai ram ke zai lua kelua. Ga tarik kereu chu mai wang lu. Sang kadaube meeting du tei zun lu da, ni pe Tingwang hingnam ziegene. Zai chirun ma zai namai. Nai mipui kaching du tingchua ge du. Pa ne ngua da bei ziegene. I ne ze. Sunaria, anui keneibe, anui kaningbe, tew wangchang lu lei. Chize chau, ziene lau na anui peu Tingwang hingnam ziene kacheube ne chia da. Zai, kenu ne charai ne sa ta kam ni gum ze, anui session runne pung de bam ga, mpui mi rama, penui heleu, sau ne nze mei tat ti ga karua chui du ga ze bam lei. Apau du ziegene, anui, naki hingde se, naki lim, naki leuram du, ne da ga da tew sau di di lei. Session run de ga mpeumi rang leu run tat tat lei. Kane, Hera kanggiabe ziegene, anui ram ge, namai ka Women Society pungpat, nang lo long ra, Hera ka ra ni ga de ne Women Society pungpat, pau sing ge Mohila Samiti, Assam ram gu ge pungpat kedai ne. Chi pungpat kedai de, ziegene, namai aige na ram ke zai lo kelua du, herua ra ngau lei, bino nui chi a lei. Chipau ze society pungpat mak lei na namai aige herua du ngau la lei. Zene anui sam ka leu ka, bam ka kene, tew sam ra du ngau la lei, heu du nui ning chi a lei. Abraham de du, pungchu ra, ning patbe de du, Tingwang ne, mi lungning a, peibe de na aigum pungpat lei ba nui chi a lei. Daze, misui ziegene anai ram ge wangchang lu, mâ du nui ze bam du chui ma, ketew sa du chui ma la lei du. Mai. Nui Zeliangrong ra kamna, bang, ndui. Ngau a pehi, nei pe Tingwang ne, hingdam mai bibe ziegene, rai tu ze, nei pe Tingwang du tua da, kelum da, pa kenabe ge, aige anui gu, bang, sam, la dei ra wang pui, kina tewbe, sa ketewbe du tua da, zai aige, anui du, zu chi ze bamme, hingde paume, kelungki hangkiame, zai advisor ra, zai, naram tingkume, kesa kerang, pai leu pai hang, keching ena, mipau kezei, pai kezei, mpuipeu kezei, mikangpeu kezei, mi hemelu, mi hename kezei, mi kiname kezei. Aige, rengtiana gum ze bua ra ze bamme, mecham name kezei, ngau lu ze misui da ne pe Tingwang, hingdam ki ngau lu ziegene. Kecheîne ge, nui hingdam mai rabe suage, misui rasam kecheîne sai ra da. Daze, chuna, aka gu sichun ge, mikangme, hedining, hereilumpeu, pa zene, anui hangge sammibe, sa wang gai ra hangge program ga ge kai de lei. Kane le du, kedeirei mei ze pum chang dip ziegene, pa ze, wangchang lak dip ziegene, i ne, anui kangpeu kelei tew ze, sapui ra de lei. Pa ntew ziane, pa ne, wangchang ze, sai lei nane, i kechang leu gu da, zai, apau gu, hebang, ndui ge lei ze, pa ne, zai zeu ge, pepum peibe ze, ngua ze, tingkeu nsi bam ku de lei. Pa kelei i ne sa wang rabe ge, i ning kareube kat de lei. Kane, i, chuna ga, pechu phone tew la kai de lei, kum ta ra lau, ze. Kane, i dei, anai nga, kecham ga de lei, nang kaning de, i kaning de, i kaning de, nang kaning de, ze, pa ne rang ai be ne, i du sui da. Nang benai, anui pui rani, gaiden du, kelum de lei. Zai aige, Mikangkungme, anui Assam gu advisor tewme, zai aige Mikangme, kelum kiang kiame, zai kelua ge, tingkume, kelua deime, zai aige, hebang same, namai, mailame lam gene, pesuitew ze bamme, President Secretary tewme, zai Assam gene, zai kecham chamme gene, zai aige delegate tew ze, pebam kecham chamme ne, heram kecham chamme ne, wang leine aige micham na tewme, mikang ya tewme, minam hei, baudime ze, kelum de. Namai, anui hangge tingnai mipui langbe. Namai, nai ram ke ze luage. Tingwang, ring ra, Tingwang sing e, ring de le la wang, Tingwang de. La ke ke de. Peireige, aige, hebang dui lu ra hang, mâ kuk lu be ze. Sai gu pechei pa sang de ye. Ke za lung gu du ta kesang de lei. Anui ne, tew ze sa kai nibe, pei ze, Tingwang dage i ne kiebe. Kau nrui ne rimchi, gu tew kela gum, dui lu kelei gum ze, pei ze anui sai ge, tew kam lu lak, sang kam lu lak bam ra hangge Tingwang ne, nang ne pengeu kedibe pau ram ge ze, pei lau de i ne kie de lei, rum de lei. Zai ya mâ du sa. zai pa lumpum du tew kesang lei. Kedeirei Tingwang ne ’ndam gaibe luigum ze, kedeirei ge gesiabe leine du pa ne tew'ngga dai kam gu lei. Keringbe luneime leine Tingwang chu kelum lau, Gaidinliu. Ting du tie bam gu lei, be ze I ne kie de lei. Pe dage du pei ketew keneu ga bam gu lei, pei peting du ringchang ze bam gu lei, kacheube I ne kie de. Anui chi ma, bibi baba kemi bam mabe ze anui du kecheu ’nriak kai beibe ziegene, misui kesang de lei, kacheube I ne alam pi ne sai de lei. Mobile me, kezeime, puidu kezeime, singgina kezeime, kanyau kezeime, haimena chu kelum lei. I ne aigumbe pung ge mâdau du sam sa ra hangge, sakui zat tu mâ rei lei, namai ne hangge, aigumbe samyibe sa ra hangge, kairelangbe ne ram ai ngkeu ze luagene, a hangge aigumbe pehîbe dau rai lube ziegene, I ai nangnui mâ suage, pehî keduibe lei su achu, ziemmename ne kenu sa rai ne sa di gum ze, ziemmename ne kelang aibe ze, Hera ne kelang ai lei, be num tew lube ziegene, I chuna ai nangnui mâ suage sa kui de lei, I de aigumbe heruage, mâdau du sam ze saibe ze mak rei de lei. Kacheube ze, hingde gu kia ra lei, zai hingde gu, ne hingde training tew ze, association ram ne lang ai ze, hingde kia lu ze explanation tew lau kacheube na na, chipau hingde gu ne kukpat lu ze, I kia lu ze, I ne chibe ria ze, I ne rang aibe mai du lamui lei, kane leu su de, aigumbe mâ samyibe rang ai lau cheube ne, namai ne hangge reitube tew, reitube rei de lei kacheube, chibe ziegene I ne mâ du nangnui suage sai rabe du gau lei, kane leu su de, raime ne sa rai di gum ze, ziemmename ne kelang aibe ze, Hera ne kelang ai de lei kacheube ziegene a sui I ze chuna, nangnui suage I sa kui de lei.